وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Risalah Al-Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi, yang mana kita masih berada di dalam fasal berkenaan dengan ilmu akidah. Dan kita sedang membicarakan tentang sifat-sifat ma'ani. Dan seperti mana kita maklum, sifat ma'ani kita ada 7. Kita telah membicarakan sifat ilmu, selepas itu sifat iradah, selepas itu kita membicarakan tentang sifat qudrah dan sifat kalam. Hari ini insya-Allah ini kita akan meneruskan membicarakan tentang sifat sama' dan basar. Maka definisi bagi sifat sama' ini dan basar, dia adalah sifatani azaliyatani tankashifu bihima jami'ul mawjudat. Ini sifat ini sama' ini dan basar, dia adalah sifat inkishaf. Maksud daripada inkishaf, yakni dia merangkumi. Seperti mana kita mengatakan ilmu Allah Subhanahu wa taala merangkumi, yakni Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala-galanya. Ilmunya merangkumi segala-galanya. Begitu juga kita mengatakan penglihatan Allah Subhanahu wa taala al-basar, yakni maksudnya Allah Subhanahu wa taala melihat segala-galanya. Begitu juga yakni Allah mendengar segala-galanya. Maka tidak ada perkara yang wujud melainkan ia dilihat oleh Allah. Tidak ada perkara yang wujud melainkan ia didengari oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma beza di antara sifat ilmu dengan sifat sama' dan basar. Sifat ilmu dia berkait dengan benda yang wujud dan yang tak wujud. Manakala sifat sama' dan basar dia hanya berkait kepada perkara yang wujud sahaja. Itu bezanya. Maka Allah Subhanahu wa taala dia mendengari segala yang wujud. Seperti mana kita mengatakan Allah ini melihat ini segala yang Allah melihat ini segala yang wujud. Maka penglihatannya berkait ini dengan perkara yang dilihat, pendengarannya berkait ini dengan perkara yang didengar. Jadi ini yang dimaksudkan ini dengan as-sama' wal basar. Dan kedua-dua sifat ini dia adalah azali. Seperti mana kita mengatakan semua sifat Allah Subhanahu wa taala azali, yakni dia bukan makhluk. Bila kita mengatakan sifat, yakni kita mengatakan sifat yang ada pada zat, maka dia bukan sesuatu yang diciptakan oleh Allah, tetapi dia adalah sifat yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Maka semua yang disifat-sifat Allah Subhanahu wa taala adalah azali. Mustahil yakni Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sesuatu yang hadis. Yakni maksudnya sesuatu yang ada permulaan yang dibaginya ataupun ciptaan. Ini adalah mustahil yang dibagi Allah. Wajib ini kita menafikan segala yakni hawadis. Ini yang kita telah membicarakan sebelum ini juga. Bila kita mengatakan mukhalafatuhu lil hawadis, yakni Allah tidak sama dengan hawadis, yakni dengan makhluk. Maka apa sifat yang ada pada makhluk yang wajib kita menafikan bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah akidah Ahlus Sunnah. Kita tidak menyamakan Allah dengan makhluk yang sama sekali. Jadi kita telah membicarakan kesemuanya 6 ini sifat ma'ani. Akhir sekali kita ada sifat al-haya. Al-haya dia adalah sifat ma'ani. Maksudnya adalah sifatun azaliyatun tasihul minhul ilmu wal iradah. Yani definisinya adalah dia adalah sifat yang azali, yang ada yakni pada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengannya dinisbahkan yakni ilmu dan kehendak. Yani maksudnya tiap-tiap perkara yang mempunyai ilmu dan kehendak, dia mempunyai yakni sifat yakni kehidupan. Maka Allah Subhanahu wa taala disifatkan yakni sebagai maha hidup. Dan kehidupan ini Allah Subhanahu wa taala adalah azali. Maka ini yang dimaksudkan dengan al-hayah. Maka dalam Al-Quran ini Allah mengatakan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-hayy,
yakni yang maha hidup. Jadi berkenaan dengan sifat al-haya dia ringkas sahaja. Jadi kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala bersifat ini dengan sifat al-haya, dan sifat ini adalah sifat ini yang azali, yang mana dengannya datang ini sifat ilmu ini dan iradah. Jadi ini yang kita membicarakan tentang sifat al-ma'ani. Pertama kita membicarakan tentang sifat ilmu, kedua sifat kehendak, al-iradah, ketiga sifat kudrah, lepas itu yakni sifat al-kalam, sama' wal basar dan al-haya. Ini dikenali sebagai al-ma'ani. Bila kita mempelajari ilmu akidah, kita juga akan sampai yakni kepada apa yang disebutkan sebagai ma'nawiyah. Yakni pada awal dalam fasal ini kita mengatakan sifat-sifat Allah terbagi kepada 4 bahagian. Yakni sifat Allah terbagi kepada 4 bahagian. Bahagian yang pertama adalah sifat nafsiyah, sifat al-wujud. Selepas itu kita ada sifat salbiyah yang 5. Selepas itu ini sifat ma'ani yang 7. Dan daripada sifat ma'ani kita dapat sifat ma'nawiyah. Maka sifat ma'nawiyah dia adalah sifat yang diraih daripada sifat ma'ani. Apa maksudnya? Maksudnya adalah apabila kita mengatakan Allah bersifat ilmu, yakni maksudnya Allah maha berilmu. Nampak tak bezanya? Bila kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala bersifat kudrah, maka Allah maha berkuasa. Bila kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala bersifat iradah, maka maksudnya dia maha berkehendak. Jadi maha berkehendak dalam bahasa Arab kita panggil muridan. Kita mengatakan kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu qadiran. Yani apabila kita menisbahkan sifat ma'ani, maka kita mendapati sifat ma'nawiyah. Jadi ulama kita mereka membezakan di antara zat dan sifat. Yani Allah Subhanahu wa taala adalah zat dan sifat. Yani zat dengan sifat tidak sama. Sifat ada pada zat. Maka Allah Subhanahu wa taala dia adalah zat, dan Allah Subhanahu wa taala mempunyai yakni sifat. Jadi dengan ini datang ini kita mempelajari sifat 20. Dari semua sekali berapa sifat kita telah mempelajari? 20 sifat. Bagaimana kita dapat 20 sifat? Pertama sekali adalah sifat al-wujud. Yang kedua daripada sifat salbiyah kita membicarakan tentang sifat al-qidam wal baqa', mukhalafatul lil hawadis, qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah. Jadi kita ada 5 kita campur 1 dapat 6. Lepas itu sifat ma'ani yang 7 campur 6 ini kita dapat 13, campur lagi 7 yang ini ma'nawiyah. 13 ini dengan 7 kita dapat 13 dengan 7 kita dapat 20. Jadi kita mempelajari ini sifat 20. Sifat ini dikenali sebagai sifat yakni 20. Dan mempelajari sifat 20 wajib atas tiap-tiap orang Islam sebelum dia mempelajari ilmu-ilmu yang lain. Dia nak kena tahu ni dulu. Jadi ini saya nak tekankan sedikit ya. Mungkin ada orang yang ni dia tersilap ini pandang ini di sini. Lebih-lebih lagi kalau remaja-remaja misalnya sudah baligh. Sebab kewajipan belajar ini apabila baligh. Apabila kanak-kanak yang ni sudah baligh, ilmu yang pertama wajib dia belajar adalah sifat 20. Kenapa? Sebab sifat 20 adalah tentang sifat Allah. Kita nak kena kenal Allah dulu. Sebelum ini kita kenal kepada hukum ahkam, kita nak kenal kepada yang menurunkan hukum ahkam. Siapa yang ni Allah? Sebelum ini kita membicarakan tentang halal dan haram, kita nak kena faham siapa yang menghalalkan dan siapa yang mengharamkan. Kita mengatakan Allah. Taib, Allah. Siapa Allah? Apakah sifat-sifatnya? Dan apakah perkara yang mustahil baginya? Apakah perkara yang jaiz ini baginya? Ini semua kita nak kena mempelajari. Apa hukum mempelajari perkara ini? Wajib, fardu ain. Tiap-tiap ini orang Islam wajib ini mempelajari. Sebab ini kalau kita tidak mempelajarinya, maka keimanan kita dalam bahaya. Mungkin kita beriman kepada sesuatu yang bercanggah dengan apa yang sepatutnya kita beriman, sedangkan kita tidak menyadari. Ada orang yang dia menyangkakan ini Allah Subhanahu wa taala duduk di langit. Dan ada orang yang di luar sana. Ini kita membicarakan perkara yang berlaku dalam masyarakat. Bagaimana ini datang ini masalah ini? Sebab ini tidak mempelajari ilmu tauhid dengan betul.
Dia menyamakan ini Allah Subhanahu Wa Taala dengan satu ciptaan yang bertempat, dan tempatnya adalah di langit dan duduk di atas arasy dan sebagainya, dan malaikat mengangkatnya. Dia mengkhayalkan perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kalau kita mempelajari sifat 20, kita tahu Allah daripada sifatnya adalah qiyamuhu binafsihi. Allah tidak berkehendak, Allah tidak memerlukan. Allah tidak memerlukan. Seperti mana kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada makanan dan minuman, Allah tidak memerlukan kepada tempat untuk diberhinggap kepadanya. Tapi kalau kita tidak belajar perkara ini, mungkin kita gunakan akal kita, mungkin kita mengatakan boleh juga, apa salahnya? Apa salahnya? Ini masalahnya. Jadi bila kita mempelajari perkara ini, insya-Allah kita menjaga keimanan kita. Dan iman adalah perkara yang penting sekali. Sebab daripada iman, amalan kita akan diterima. Kalau keimanan kita iman yang betul. Itu sebab ulama kita mengatakan awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi biistiqani. Ini seperti mana Syekh Ibn Raslan dalam kitabnya Zubad. Dia mengatakan kewajipan yang awal yang wajib dipelajari oleh seorang muslim adalah ma'rifatu ilah. Kalau orang Melayu mengatakan ma'rifatullah, kita ada pepatah mengatakan apa? Asasuddin ma'rifatullah. Jadi orang Melayu daripada dulu hingga ke sekarang berpegang kepada sifat 20 beratus tahun. Kitab-kitab ini dikarang oleh ulama Melayu. Kitab-kitab ini yang mensyarahkan kitab Ummul Barahin dan sebagai misal. Syarah kitab-kitab Imam Sanusi. Jadi tradisi orang Melayu daripada dulu, sebelum belajar apa-apa, nak kena belajar tauhid dulu. Nak kena mempelajari ilmu tauhid. Jadi ini adalah yang paling penting sekali. Kita mempelajari tentang sifat 20. Maka sifat 20 ini kita mengatakan sifat yang wajib pada Allah. Sifat yang wajib. Apa maksud sifat yang wajib? Maksudnya wajib di sini kita mengatakan sifat yang pasti. Sifat yang pasti. Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan sifat ini. Kalau sekiranya Allah tidak bersifat dengan sifat ini, maka dia mustahil. Dia membawa kepada mustahil. Bagaimana? Kalau kita mengatakan misalnya Allah tidak wujud, mustahil. Kalau orang mengatakan Allah tidak bersifat qidam, mustahil. Kalau dia tidak bersifat qidam, maksudnya dia ada permulaan, maka dia adalah makhluk. Dan ini mustahil. Kalau orang mengatakan Allah tidak bersifat baqa, mustahil bagi Allah. Kalau dia ada, maksudnya dia ada akhir baginya, maka dia bukan Tuhan, dia adalah ciptaan. Kalau dia ada akhir. Kalau kita mengatakan misalnya Allah sama dengan makhluknya, maka hukumnya dia seperti makhluknya, maka dia adalah makhluk dan bukan Tuhan. Dan ini adalah mustahil bagi Allah SWT. Kalau kita mengatakan Allah tidak bersifat qiyamuhu binafsihi, maksudnya dia memerlukan, maka mustahil Tuhan yang menciptakan segala-galanya dia memerlukan kepada ciptaannya sendiri, mustahil. Kalau kita mengatakan Tuhan yang tidak bersifat dengan sifat wahdaniyah, maksudnya dia berbilang, ini mustahil. Tuhan yang tidak boleh berbilang. Tuhan yang berbilang ini membawa kepada kemustahilan. Tuhan yang satu. Kalau kita mengatakan Tuhan yang tidak bersifat dengan sifat ilmu, maksudnya dia jahil, maka mustahil. Bagaimana kita ada Tuhan yang jahil? Mustahil. Kalau kita menafikan kudrah bagi Allah, maksudnya Allah tidak ada kuasa, mustahil. Bagaimana Tuhan yang menciptakan alam ini tidak ada kuasa? Mustahil. Kalau kita mengatakan Tuhan yang tidak bersifat dengan sifat kehendak, maka dia dipaksa, mustahil. Tuhan yang menciptakan segala-galanya, dia dipaksa pula. Tidak ada perkara yang boleh memaksa Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah yang dipaksa ini bukan daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehingga ada orang yang menanyakan soalan, adakah wajib bagi Allah memasukkan seorang ke dalam syurga kalau dia beriman kepada Allah dan mentaati perintah Allah? Jawapannya tidak diwajibkan atas Allah apa-apa sekalipun. Allah yang boleh mengazab seseorang yang beriman, yang mentaatinya, maka tidak diwajibkan ke atasnya melakukan sesuatu, tetapi dia memasukkan manusia ke dalam syurganya berdasarkan dengan rahmatnya, dan dia mengazab manusia ke dalam nerakanya dengan keadilannya. Tidak ada perkara yang boleh memaksa Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita mengambil makna
yang opposite, maka dia membawa kepada perkara yang mustahil. Jadi di sini kita mengatakan ini adalah sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang wajib, yang ada yang pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. Nanti insya-Allah pada minggu yang ini akan datang kita meneruskan. Jadi kita dah habis ini membicarakan tentang sifat 20. Pada minggu depan insya-Allah kita akan meneruskan apa yang disebutkan ini oleh penulis di dalam ini kitab, ini risalah Al-Jam yang ini disebabkan dari masa. Jadi insya-Allah kita sama-sama yang ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.